Janija hamjama joto no payu janija thogjangmani buihe khelaino hati engnani solarang komja ani nogo fatike bihik begnayu bego kopolo mani nujake bihini mekhang somo berala burui kotonoi tongu kebo nugya sabuni nogo sabotamo ong kebo to sawi maya na harinai ke joto no naitho khonaka munui kotho kini hichangni hamjak tongmano kebo to kaham saya salsa hichangni walailai kele loko salai munima thagya kini hichangni walailai phano bekhawo kebo tuya salsa diposa nugya hangkano bekhani jala paya omaja Pula ni sini mong uri ba. Ani bumukai ronjit de barma oparan bumukai narion kampar para blok ke jompi belang no Mungkin betul kayaknya hai naik tong nero borok sila jadi tong kena taitang sar samung bai sini pandan sing kolor lain na hai dana mungkin darah taitang sar sabui lukorok no kisah katong turu juga kam to ko pam bo sar na kya ni tirpura ha sing asai ma chini oha harung mura tirpura buni sai nai thobara chini man thanyo tubui phakya khasuk sa buba gira ba ayu balok thang tirpura hani joto lokor hamari manja situ buba gira matha khamani matha takuruk situ jasapati pan khaidi ke bolo hanya saya sungno thumui matha khamani tamotonga se buba gira ni chaya jomita debur mahya masaya mani khna chimaya buba gira ni maya buba gira le kabu rajulokuni bagai baksa borole bekhamuni mutiri engna bagai buba gira le selabunai thok ko khna to tirprahani hiru buba gira no je sajagya je hamjagya bonakh hnu jiru